Huijak koktwmani bisingtwi Mizoram hasteni phainai TR01BG0314 marini khungsa Bolero markhungo naitugwi manjakha kaidok bundle yaba tablets. Hatio aboni hatidor 6 crore. Patimungo khoroknwi drugs baniya khlainairokno romkha Damsora thanani police. Phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi haino hai kaham manmari mankha Damsora thanani police. Sangrong salo huijak koktwmani bisingtwi North Tripura hangkorni SP Bhanupodo Chakrabortyni twi dulmung bai Mizoram hasteni phainai TR01BG0314 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha kaidok bundle yaba tablet. Hatio aboni hatidor 6 crore. Patimungo khoroknwi drugs baniya khlainairokno romkha Damsora thanani police. Borokni mung Krishna Chandra Sil tei Mamun Hussain. Krishna Chandra Silni tongthai Ranir Bazar tei Mamun Hussainni tongthai Bishalgarh hwnwi saimankha police. হ্যাঁ, খাটিয়া দিয়ে ধরে রাখো, নাহলে নষ্ট হয়ে গেলে আমরা আবার হিসাব দিতে কষ্ট হয়। এই হলো ট্যাবলেট, 1 নম্বর। এরকম একটা প্যাকেটের মধ্যে 200 করে ফিরে আছে। আর 10,000 যদি হয়, তো একটার মধ্যে কত প্যাকেট হইব? এরকম করে পাঁচটা packet, sir. NDPS Act kerongo FIR naharwi pha salo borokno hangkor dorbar nogo tisanai police. Abo hai kheno borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.